Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Akho nto ininzi ke baphulaphula sizawuza nawo, siza nomdlalo phakathi kweqela leKaizer Chiefs kunye namaZulu. Kaizer Chiefs ithe yaphumelela apha, iphumelela phaa ngo-1-0 abafana abadala. Loo nto leyo ke yabathatha yababeka phaa ku-54 points, nto leyo ke Kaizer Chiefs yayigqibela kudala ke baphulaphuli. Ndifuna ukuthi ke ngoku izinto zitshintshile, iKaizer Chiefs iyakwazi uqabela phaa kwa-54 points kwisizini. Maske singene ke ngokuba phulaphula ngokuqabaqaba njengendlela iKaizer Chiefs ethe yenza ngayo namhlanje. iKaizer Chiefs namhlanje siyibonile into yokubana ke phaa esazikithini sebala iqale phaa ngoLebogang Mabuye encediswa phaa nguNkosindiphile Ngcobo, ehamba phaa noChislet, iatheka phaa ke ngoLilepo noDa Silva noMfundo Vilakazi, ize phaa ngasemva iqalise uRefroster endaweni kaMonyane, yadlalisa uBradley Cross, yadifenda phaa ngoMcCarthy kunye noMsimangi. Ngesiqhelo ke phaa isibhaleni nguBrandon Peterson. iKaizer Chiefs ke baphulaphula ke inqaku elihlethela lafaka phaa nguGlody Lilepo, 1-2 ayidlale phaa noMfundo Vilakazi, mfana omdala lihlekela nqaku lifaka phaa kuLilepo baphulaphuli. Nangona ke liye labuya ke neempendulo ezingekho right, ngoba uthe umfana omdala ngenxa yemincili nokuvuya kakhulu wakhulela ijezi, emveni koko wanikeza yellow card yesibini. Loo nto yakhokelela into yokubana ke ngoku afumane ikhadi elibomvu, i-red card, abeke ngoku uyohlamba umfana omdala. Kona ke yaphumelela iKaizer Chiefs ke ngela goal lakhe kuLilepo. Amakhosi ke ashiyekelwa kumdlalo oyi-1 ukubana agqibe ke aququmbele isizini, azawudlala phaa neChippa United, emveni koko ke avala isizini. Bathe aphumelela phaa kwiChippa United abafana abadala bazawudlala phaa ku-57 points, into ethetha ukuthi ke le sizini bazayivala besendaweni ebanzi ngokwalapha ke kwi-points. Idlalile ke iKaizer Chiefs ke baphulaphula phaa namhlanje abafana abadala, asinobakhalela, bazamile, badlalile, ngoba into ebalulekileyo into yokubana u-3 points bawuthathile bawufaka phaa engxoweni. Sithi ke naphaa kuGlody Lilepo umfana omdala angaqumbi aqalekise, ngoba ekugqibeleni inqaku lakhe leli lenze iKaizer Chiefs beke iyaphumelela namhlanje. Ewe ke red card ke uyifumene umfana omdala ngephutha athe walenza lokukhulula phaa iskipper sakhe. Kona ke sithi ungaqumbi uzuqalekise mfana omdala, akonakalanga nto, amaphutha yenzeka, futhi ke uzobuya ulilungise lo phutha. Iqela lamaZulu ndithe xa ndiliqwalasela mna, itimu kaArthur Zwane iyadlala baphulaphuli. Itimu kaArthur Zwane futhi ke uba amaZulu amgcinile uArthur Zwane awakhawuleza amkhupha, usazawathatha amaZulu wabeka endaweni ebanzi uArthur Zwane. Kwale position amaZulu ahleli kuyona baphulaphuli intle kakhulu. uArthur Zwane phaa ufuka wenza umohluko, umlumzana uSandile Zungu angamgcina uArthur Zwane akhulise abafana abancinci bamaZulu, ngoba isandla seArthur Zwane phaa kumaZulu noko sihle kakhulu baphulaphuli xa sibeka phaa umona phantsi. Asizungena kakhulu entweni edibene nemetshi baphulaphuli, qha into sakuyithetha sizawuthi iKaizer Chiefs ithe yaphumelela namhlanje. Abafana abadala ke beKaizer Chiefs ke iimpumelelo sezabaqhela kutshanje, iimpumelelo nje zihamba neKaizer Chiefs, ke ndisithi intsikelelo zihamba namakhosi. Injalo ke baphulaphuli ke ningake ningene ke nani ke nitsho nento yokubana niyiva njani na le meko, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endiza nothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.